if you need water or anything just let me know Sure yeah โอเคสวัสดีครับทุกๆคนนะครับวันนี้เราก็กำลังไลฟ์กันนะครับทาง Facebook แล้วก็YouTube นะครับของก็เป็นกันนะครับโดยที่วันนี้มีเจ้าหน้าที่บินมาจากแคนาดานะครับคุณอีเดนนะครับจากสถาบัน NAIT NAIT นะครับซึ่งเป็น polytechnic institution ที่มีหลักสูตรการเรียนให้เลือกค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับแล้วก็คนไทยที่อยากจะไปเรียนต่อแคนาดาพร้อมโอกาสที่จะทำงานได้ระหว่างเรียนหรือโอกาสที่จะทำงานหลังเรียนจบนะครับด้วยใบที่เราเรียกว่า PGWP นะครับคือเรียนจบแล้วนะครับสามารถที่จะทำงานหลังเรียนจบนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสมัครขอ PR หรือสถานะเป็นผู้พักอาศัยถาวรในแคนาดาได้นะครับก็เป็นหนึ่งในสถาบันที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับแล้วก็NAIT เนี่ยตั้งอยู่ในย่านเมือง Edmonton ในจังหวัดอัลเบอร์ตานะครับซึ่งก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะไปที่ไหนนะแล้วก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่ใน BC ไม่ได้อยากจะไปอยู่ใน Ontario นะครับอัลเบอร์ตามันก็จะมีbenefit ของมันที่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันด้วยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างและNAIT ก็เป็นหนึ่งในสถาบันที่อยู่ในเมือง Edmonton ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอัลเบอร์ตาด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันในสไตล์ Q&A นะครับก็คือถามตอบกันถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ใน Facebook แล้วนะครับได้ยินก็อาจจะคอมเมนต์มาได้นะครับว่ามีคำถามอะไรที่อยากให้เราตอบนะครับหรือว่าใน YouTube ก็เองก็เช่นกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงคำถามมาตอบให้ทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ45นาทีไม่เกิน50นาทีนะครับ Alright welcome Eden Thank you maybe you can introduce yourself first Sure yeah okay Sawadika I'm Eden I'm from the Northern Alberta Institute of Technology here known as NAIT NAIT and I just flew in from Canada a couple of weeks into Asia and I'm really excited to be here so thank you for having me Thank you Eden so I think we will spend maybe 45 to 50 minutes for Q&A and we'll get started now so you know oftentimes students consider Canada they may heard about BC already they may heard about Ontario already why Alberta what do you think are some of the benefits that they will have if they choose Alberta yeah That's a great question and I'm really happy to share more about Alberta here because I think most people hear, like you said, about BC and Ontario. Alberta is, I think, what we call a hidden gem in Canada. So first thing to note, Alberta has one of the third largest oil reserves in the world. So it is actually one of the richest provinces in Canada. Because of that, we don't have any provincial taxes. If you live in Canada, every single province you live in, you have to pay taxes, but in Alberta you don't. So you save a lot of money just by living in Alberta itself. We also have one of the highest minimum wages in Canada. Right now it's 15 Canadian dollars per hour. So as an international student you can work. So this means that if you live in Alberta you will earn a little bit more than you would in other provinces. Alberta also has free healthcare. So if you are coming, even if you are the student and you come with your spouse, your wife or your husband, or if you bring your kids, all of you will get Alberta healthcare for free. And even dependent? Yes, even dependents. Yeah. So this is something that I think not all the provinces will offer for you. And then another really nice thing about Alberta is that if you come with your kids, actually, your kids get to study for free if you are studying in a credit program. And then one last thing to promote about Alberta is we have a really great immigration nominee program. So every province will nominate people who studied in their province. And in Alberta, the provincial immigration nominee program is really great. You only need to work for 6 months in a permanent job, and you can apply for a permanent residency nomination. And I know that compared to some of the other provinces, it's not as easy. So Alberta is actually one of the places that has really good standard of living, but the cost is cheaper and just definitely somewhere where a lot of people are moving into. Okay, so I heard about health insurance. I heard about the reduced tax comparing to other provinces. I have a question about the nominee programs. Does it have to be any specific jobs, or it can be any kind of job to get into that Alberta nominee programs? Yeah, that's a really good question because we will nominate people who will fit our labor market needs, right? So that's why we are wanting people to move into the province.
So generally speaking, if what you studied and what you're working as will meet what we need in the province, then you will likely be able to be nominated. So I'm not going to go into too much details, but in general, a good thing to note is that if you come and study at NAIT already has programs that will meet labor market needs. So generally speaking, most of our programs will meet that if you're looking for a job in Alberta. โอเค thank you ก็พูดถึงเรื่องไฮไลท์ของ Alberta ก่อนนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ Alberta นะครับมีค่าครองชีพที่อาจจะต่ำลงมาแล้วก็เวลาไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเรื่องของ sales tax นะครับมันก็จะเป็นรัฐที่ไม่ได้มีตรงนั้นก็ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไปได้นะครับแล้วก็เรื่องของattraction อีกอันนึงก็คือเรื่องของประกันสุขภาพที่Alberta มีให้ทั้งสำหรับผู้เรียนเองหรือผู้ติดตามอย่างเช่นใครที่มีครอบครัวมี dependent เป็นลูกติดตามไปเรียนได้ฟรีนะครับถ้าเป็นเด็กๆไปเรียนประถมหรือมัธยมนะครับแล้วก็มีผู้ชีวิตนะครับที่ติดตามไปใช้ชีวิตด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น common law หรือทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยก็มีประกัน coverage ตรงนั้นให้ด้วยนะครับแล้วก็มี Nominee Program นะครับที่อาจจะทำให้ขอ PR ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่เราพูดถึงกันก็คือในสายอาชีพที่มันเป็นมีความต้องการในจังหวัดนะครับใน labor market เนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสที่จะได้รับ Nominee ในการสมัครขอ PR ได้ซึ่งโปรแกรมการเรียนส่วนใหญ่นะครับที่สถาบันมีเปิดสอนเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่มันมีความต้องการอยู่ใน workforce อยู่แล้วนะครับ alright then we can scope down the question a little bit more like okay Alberta but why Edmonton and why NAIT maybe let's talk about Edmonton a little bit first so I think when people think Alberta maybe you might have heard of Calgary Banff, like those are areas that are really famous. Edmonton is the capital city of the province of Alberta, actually. So because of that, we have a lot of government jobs available in our province. We have a lot of post-secondaries too in the province. In the city itself. And our population is about 1.5 million. So it's not a very large population, but it's definitely growing quite rapidly over the past couple of years. I've been living there for over 20 years, and I have seen how much it's really grown. The average age is at 35. So this means that actually there's a lot of young families moving into the city. And I think the biggest benefit really to living in Edmonton is the low living cost. So, I mean, we talked about Alberta being low in terms of living costs, but Edmonton is actually even lower than possibly Calgary and some of the other places, even within the province itself. So in general, for example, if you were to live in a one-bedroom bachelor suite in downtown Edmonton, you're looking at about $925 Canadian. Whereas if you compare it to a same size in Toronto, downtown, you're looking at $2,000. So you save probably about 50%, just like that right there. So it's one of those places that you still get a metropolitan city. It's going to be nestled in nature, but then the cost of living is cheaper. Standard of living is still very high. โอเคก็ในพูดถึง Edmonton ก่อนนะครับว่าพอโอเคเราถ้าเรามอง Alberta เป็นจังหวัดที่เราจะเลือกไปเนาะตัว Edmonton มีความน่าสนใจยังไงนะครับก็เป็นสิ่งที่เอเดนเพิ่งพูดถึงไปนะครับโอเค then in Edmonton I know it's a capital city there are government jobs there are lower living expenses compared to other big cities but before we go to NAIT I have a quick question for Thai people who live in this climate is it going to be too cold? Yeah, and that's an important question to ask too, right? I would say Edmonton is cold. I'm not going to beat around the bush. It is a cold place, but we also do have 4 seasons. So right now, in the middle of our summer goes up to 30 degrees, but it's not as humid as it is in Thailand. So that goes the same for winter time. So because our winter is cold, but it's not a humid cold, it's a very dry cold, you will experience that as long as you bundle up and you stay more indoors, it's actually quite livable and it's doable as well. But it will be a long winter. So our winter starts around the end of October and it'll go probably all the way until the beginning of April. So we're looking at about almost 5 to 6 months of winter time. But the rest of it, you're going to get the other seasons and it's just as nice. So I think as long as you kind of expect that and you also enjoy the winter season, you will actually still be able to like living there because we do a lot of things outside and a lot of activities in Edmonton outside as well. And that includes even things like festivals and other things that we like to do in the winter time that is outside. So
Okay. Yeah. Just to touch a bit more on this, it's kind of hard to imagine in that long winter. What do people do? I understand you do outdoor activity, but what are some of the things you do to kind of enjoy it? Sure. Yeah. So activities would be things such as snowboarding or skiing. And if you are new to those things, there are a lot of lessons that you can take. Some people like to go ice skating. We have, outdoor, they are previously ponds, but in the wintertime, it becomes a skating rink. So you can go to places like that. Snowshoeing is also something you can do outside. Actually, people do a lot of hiking, even in the winter season. Even cross-country skiing, things like that. I would say, generally speaking, don't shy away from being outside. It might be a bit scary that it's cold, but again, if you bundle up and you're doing an activity, actually you warm up really quickly. And so that is another really nice thing about being outside too. And as I mentioned, there are those festivals that we have. So those festivals are things such as like an ice sculpting festival. We also have things that is kind of what we call a deep freeze festival, where you can do like curling and like random activities outside. Edmonton is known to be a festival city, and this goes the same, especially during the winter time. So you definitely will see a lot of people outside doing things. โอเคก็จริงๆสภาพอากาศจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราสงสัยนะว่าไปอัลเบอร์ตาไปเอ็ดมอนตันเนี่ยมันจะหนาวหรือเปล่าก็จริงๆมันจะหนาวกว่าที่เราอยู่หรือคุ้นเคยแน่นอนนะครับนั้นก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจด้านนี้ไปด้วยนะแต่ว่าถ้าเราไปแล้วเราพร้อมที่จะไปปรับตัวไปเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเราก็จะอยู่กับมันได้นะครับคือเรื่องการนุ่งห่มเครื่องแต่งกายเนี่ยไปอยู่ที่นู่นเราก็จะพยายามที่จะแต่งตัวให้เหมือนกับคนที่นู่นเขาแต่งให้เรามีความอบอุ่นในร่างกายเมื่อเราออกไปข้างนอกหรือแม้กระทั่งว่าเราอยู่ในอินดอร์เนี่ยมันก็จะมีฮีตเตอร์มีอะไรที่เราอาจจะต้องที่เราก็จะอยู่กับมันแล้วก็ช่วยให้เราปรับตัวได้นะครับดังนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวแหละเราก็ต้องไปเจอกับมันแต่ว่าด้วยเวลาที่ผ่านไปเราก็จะคุ้นเคยแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่อยู่กับมันได้นะเพราะว่าคนจำนวนมากก็ไปแล้วก็อยู่ได้แล้วคนจำนวนมากก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับดังนั้นเรื่องนี้ถ้าเราพร้อมที่จะไปปรับตัวเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากนะครับ Alright then let's talk about NAIT a little bit more. So why do you think students who want to go to Canada, particularly to get their education, maybe get jobs after they graduate, may want to consider NAIT? Yeah, so NAIT is a polytechnic, and so maybe we can talk more about what polytechnic is and later on, but generally speaking, the basis of our education is to educate people so they are ready for the workforce. When we were founded in 1962, the first batch of students we had graduated were a bunch of electricians. So there were electricians that we needed for the city, and we have grown a lot of other programs since then. And all of this is to meet, again, market labor needs. So whatever Edmonton companies are needing, we will fulfill them with the workforce that will meet that labor needs. And so if you are thinking of coming to Canada, hoping eventually to get a job and to settle down in Canada, I think you'll find that NAIT will provide you with a lot of not just education that is helpful for your credentials, but also a lot of the working experience, the networking opportunities, and other ways to connect with industry that will help you land a job in Canada. And so NAIT is really well known, particularly in Alberta. We are one of the largest polytechnics in Canada. And so we have a really great reputation. And in Alberta, a lot of companies are looking to NAIT to supply them with their workforce. So I think if you were to graduate from our school, you can rest assured that you're coming from a really good education here. Okay, so we already touched on the topic of polytechnic and how it serves the need of the workforce. But polytechnic may not be understood here in this society and culture. Can you tell us a bit of the differences between polytechnic versus college and university? Yeah, for sure. And I think you're right. That term is very different depending on where you're talking about. And so this is what it means to be polytechnic in Canada, is that the focus of our education will be applied research. Whereas usually when you're talking about colleges and universities, theirs is going to be theoretical research. So theoretical research means you're going to be looking at a lot of academic papers. You're going to be at the library a lot, doing a lot of those kind of research. That's usually reading papers and then maybe sitting in a huge classroom setting with one professor and then 400 students. But then at NAIT,
what you're going to be experiencing is you're going to be at a lab a lot. You're going to be working hands-on. You're going to be given a lot of industry problems perhaps, and you have to solve that within your lab space, within your station. And so that is the kind of research that we will focus on, is whatever is needed in the field. So it's just the focus is a little bit different, but the quality is equally as good. And I just also usually like to share with students, I know that in Asia, oftentimes people think I have to graduate from a university, right, in order to find a job, because that's what they look for. But in Canada, that is not the main focus. A polytechnic college or university are all valued just the same, because as long as it's an accredited school, you get a degree or a diploma. And when you're looking for a job, all they're going to see is they want to see that you have a Canadian credential, a degree or a diploma. It does not matter which kind of school you graduated from, but actually what they're going to be looking for is work credentials. So do you have anything in Canada that is a work credential here? Have you done any co-op work placements? Have you worked in any companies? They will be looking for those kind of things. And those are things that NAIT will be able to provide you, because we have those connections, and we will connect you into some of these maybe work placements, co-op opportunities, or just even networking again for those kind of reasons. Okay alright ก็เมื่อกี้เป็นคำถามนะครับที่หลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะเราจะเลือกเรียนพวก Institute of Technology หรือไป College หรือไป University ดีมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ Apply Research จะเป็นสิ่งที่ polytechnic institution อย่าง NAIT มีนะครับก็คือเขาทำงานวิจัยเหมือนกันแต่งานวิจัยของเขาเนี่ยจะอ้างอิงกับอุตสาหกรรมนะครับเพราะอุตสาหกรรมกำลังทำอะไรอยู่กำลังต้องการอะไรต้องการที่จะพัฒนาอะไรแล้วเขาก็จะทำงานร่วมกับอุตสาหกรรมเนาะต่างๆนะครับ industry ต่างๆแต่ว่า college กับ university มันอาจจะเป็น research base นะครับก็คือเรียนรู้เชิงวิชาการเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีเยอะหน่อยใช่ไหมครับก็จะแตกต่างกันไปอันนี้คือ keyword หลักๆที่เราพูดถึงกันนะครับแล้วก็ so I just want to mention to the audience here today so if you are watching live you can comment or ask question in the chat box and our moderator will pick that up and will respond to your question นะครับก็ใครมีคำถามอะไรที่อยากจะถามพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับลงไว้ใน Facebook Comment หรือ YouTube Comment ก็ได้นะครับเดี๋ยว moderator ของเราที่กำลังช่วยดูเรื่องไลฟ์อยู่จะดึงขึ้นมาเดี๋ยวเราก็จะตอบคำถามให้นะครับจะพิมพ์มาไว้ก่อนให้เราถามช่วงท้ายหรือว่าจะพิมพ์มาทีหลังก็แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครดูอยู่นะครับสามารถกดแชร์อันนี้ได้นะครับเผื่อให้เพื่อนๆที่อาจจะสนใจได้รับฟังกันด้วยนะครับ Okay so what are some of the programs then that when students consider institution they want to know what are some of the programs that you offer or you think are popular at NAIT So NAIT has a lot of different programs. We have over 100 different programs that international students would generally apply to. So we have 4 different schools. We have the School of Business, Applied Science and Technology, Health Sciences, and then we have trades. So generally within the engineering technology field, I would say there's a lot of programs in there that students usually really enjoy. And those would be either perhaps in the oil and gas industry. So we have things such as petroleum engineering technology, power engineering technology. But we also have things in IT, which are quite popular. So things like digital media and IT, especially in, I think IT business analyst is quite popular. Computer software development is something that is quite popular for us too. But we also have other areas such as hospitality management, which I think a lot of students are interested in, and culinary arts is also a very popular program for us. จริงๆNAITเป็นวิทยาลัยที่มีโปรแกรมการเรียนให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะอย่างที่เรียนพูดถึงเลยแต่ว่าด้วยจังหวัดของเขานะหรืออุตสาหกรรมในท้องถิ่นเขาเนี่ยก็จะอยู่กับพวกnatural resources นะครับดังนั้นพวกเกี่ยวกับพลังงานธรรมชาติหรือว่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ในท้องถิ่นของเขาที่มีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าตัวNAITเองก็มีเปิดสอนโปรแกรมอื่นๆด้วยอย่างเช่น Digital Media and IT เกี่ยวข้องกับการพัฒนาซอฟต์แวร์การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการจัดการด้านธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าโปรแกรมด้าน hospitality เองก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจจริงๆมีลิสต์โปรแกรมเยอะมากนะครับเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของNAITในส่วนของ international แล้วก็ดูลิสต์โปรแกรมของเขาได้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีโปรแกรมอะไรที่เปิดสอนกับนักศึกษาต่างชาติบ้างนะครับ Alright then let's go to the next part about student demographic. If students are going to NAIT, who will they be meeting? What are some of the student, like either age or nationalities that you're gonna be
making friends with in their classes. Yeah. So our current population is at about 40,000 students, but this includes a lot of part-time students as well as full-time students, right? And so this is looking at the overall population. For international students, it's 2,200, so it's probably less than 10% right now of the entire population. And then even within the international student population, you're going to find quite a big mix of different kinds of students. We don't have all coming from one country. It's actually quite a nice diversity. So you're going to see students from India, Philippines, we have students from Thailand as well, different parts of the Caribbean, and we also have different parts of Africa as well, such as Nigeria, obviously Chinese students, and many other more as well. Age group wise, the average age of students at NAIT is actually 25 years old. So it is not just younger students. You're going to find that if you already have a bachelor degree or a diploma, you're not the only one. Many of the students who come to NAIT also are in the same boat as you because they find that, perhaps what they had previously was not sufficient for them to find a job perhaps, and they wanted to go back to school and get another credential, or perhaps they are an international student wanting to gain these additional work experience and Canadian credentials. So you're definitely not going to be alone if you're a little bit of an older range. ก็พูดถึงเรื่องของเพื่อนๆที่เราจะไปเจอในสถานศึกษานะครับส่วนใหญ่ก็ยังเป็น domestic student นะครับจำนวนนักศึกษาต่างชาติจะมีอยู่แค่ประมาณ 2,200 คนนะก็ไม่ได้ก็มีนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับแล้วก็อายุของนักเรียนเฉลี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ25 ปีซึ่งสิ่งที่เราจะไปเจอก็คือจะมีนักเรียนส่วนหนึ่งที่อาจจะมีประสบการณ์การทำงานมาแล้วคล้ายๆกับหลายๆคนที่เรียนจบป.ตรีมาแล้วก็ทำงานมาแล้วก็อยากที่จะไปเปลี่ยนสายงานหรือว่าอัปเกรดสกิลในการทำงานนะครับก็สามารถที่จะสมัครไปเรียนแล้วก็ไปเรียนรู้ใน polytechnic อย่าง NAIT ได้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาหรือติดขัดอะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่เราอาจจะต้องตอบคำถามให้ได้คือเราจะไปเรียนอะไรสิ่งที่เราจะไปเรียนเนี่ยมันจะช่วยต่อยอดโอกาสด้านการงานของเราในอนาคตได้ยังไงนะครับ I'm just telling them that if they want to go to study in Canada, one of the things they should consider, I mean, even though they are a mature student, they already get a degree, they can still do a diploma as long as they can identify the outcomes that they will have when they graduate, how it's going to help them with their career path in the future. Yeah, definitely. And I think that's really important for applying for a study permit, right? Yes, yeah. ก็อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องลองมองด้วยตัวเองเนาะว่าแล้วเราก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่เราเรียนแล้วเราจะไปทำงานในอนาคตมันจะต่อยอดกันได้ยังไงนะครับ Okay, then let's talk about the program admission. So in general, what do they need to prepare when they want to apply to study at NAIT? Yeah, so generally for NAIT, most of our programs have two types of requirement. We have our academic requirement and then we have our English language proficiency requirement. So academic requirements for majority of our programs is actually your high school grade 12 subjects. So we usually require something like English, math, perhaps chemistry or physics, some sort of science, depending on the program you're applying to. And every program is going to look a little bit different. So you want to prepare your high school transcripts. Even if you had graduated from university already, we will still like to see your high school transcripts because sometimes you might not have taken English or Thai language in post-secondary, but we will need that course as an entrance requirement. And then on the English side of things, we need either an IELTS academic of an overall 6.5 with no band less than 5.0, or if you're into Duolingo right now, something like a Duolingo 115 is our minimum requirement. Will you continue to accept Duolingo or it's still temporary? We haven't made it permanent yet, but then I have not heard anything about them taking it away. So I think for right now, I think it's safe to say that it's going to be accepted. Okay. If they are preparing to apply maybe for September 2023 intake, it still should be okay to use Duolingo. Okay. Yes, exactly. Okay. All right. And in terms of the cost, how is the average cost for program tuition at NAIT? Yeah. So most of our programs would range between 18,000 per year to about, I'd say 26,000. So the higher range is usually for programs in a health and life sciences field because those cost a little bit more. But say if you're going into business, for example, you're looking at about 22,000 Canadian. And that's for 1 year.
So most of our programs are 2 years. So for the entire program, you'll be probably expecting to spend about 44,000 Canadian. Okay. So that is the tuition. And then in terms of the living expenses, average living expenses, how much students should be prepared to, cover their study, maybe 2 years programs? Yeah, so usually for 1 year, we give an estimate of about 16,000 Canadian for everything. Okay. And so for 2 years, that'll be 32,000. Okay. Yeah. อันนี้ก็เป็นประมาณการค่าใช้จ่ายนะครับค่าเรียนโดยเฉลี่ยต่อ1ปีการศึกษาก็จะอยู่ประมาณ 18,000 ถึงอาจจะ 20,000 ต้นๆขึ้นอยู่กับโปรแกรมนะครับCanadian dollar นะครับจ่ายเป็นรายเทอมได้นะครับแล้วก็ตัว cost of living เนี่ยก็อาจจะอยู่ปีละประมาณ 16,000 อันนี้คือรวมค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าที่พักต่างๆแล้วที่เป็นประมาณการนะครับผม2ปีก็อยู่ประมาณ 32,000 เหรียญนะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราพักอาศัยแบบไหนทำอาหารทานเองหรือทานข้างนอกนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้จ่ายอย่างไรนะครับก็บริหารจัดการงบประมาณของตัวเองได้แต่ตัว tuition เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 จนถึง 20,000 เหรียญขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราเลือกแล้วก็ชำระเป็นรายเทอมนะครับalso then I want to ask about jobs on campus. I know students who go to Canada, they can work, off campus if they study academic programs for up to 20 hours a week. Correct. Yeah. But do you also have jobs on campus for international students to do, and what are some of them? Yeah, we do have jobs on campus. I would say when it was during COVID, that was a lot more limited. But I think now things are opening up again, and on campus, things are definitely opening up. So the jobs that you'd probably be seeing would be things like working at Starbucks, perhaps what we call the food court area, perhaps like in booster juice and such. You could work in the library. We have kind of jobs for student volunteers, kind of like peer support for other students. We have student tutors, and I think that is a part-time job as well that is available. So there are a few that are available on campus, but I do recommend though if the international student is able to work off campus, that you also look for stuff that's off campus, and you can do both on campus and off campus. So. Let's talk a bit more about it. So if students go to NAIT and they do not know anyone and they want to find a part-time job to do while they're studying, what are some of the tips that you may have for them to kind of seek for jobs? That's a really good question. I think a lot of students are hoping to find a job, right? And that is part of the whole experience of living in Canada. So we have career services advisors available at NAIT too. And so I think we do need to leave it to the experts to help you guys out. But things like working on your resume and cover letter is important. Things like LinkedIn is actually quite important in Canada too. So sometimes employers do check things like that. And you can find jobs over LinkedIn actually, and you can reach out to people that way. So I would say reach out to the service advisors that we have in the career services, get them to kind of work through your resume and take a look at what you have there and what you have posted, because perhaps the way that you do resumes in Thailand is a bit different from the way that we put resumes out in Canada. So those are things that you want to look out for. We also have mock interviews that we are able to provide for you. So, just kind of sitting down with somebody and then having them give you some feedback on how you did on your interview, that could also be helpful too. So definitely seek out these services. They're free for our students. So if you're trying to do this yourself and you're finding that you're not succeeding, you're not getting any call back, then definitely reach out to our service, our career services, and they can help you out there too. Okay. Actually, when I asked it, I just realized I forgot to ask one question related to the admission. So, applying to a college or institution in Canada might still be new to some Thai students. Do you have any tips for them if they want to consider applying to NAIT? Yeah, I think for NAIT in particular, because our class sizes are a little bit smaller, you're going to find that some programs waitlist really quickly. So if you're interested in perhaps a program that is very popular, applying early is super important for us. So just to give you an idea, some of our classes, there might only be 40 students. Out of the 40 students, maybe only 10 of them would be international. And we open our applications on October 1st. And this is open to worldwide applications, right? So if you end up applying in January or February for that semester,
very likely you're going to be waitlisted because somebody else has taken those 10 seats. So I would say timing is super important. Apply early, and if you ever need to, you can always reach out and talk to people who can help you out with those applications. Yeah. Good to clarify on one more important question that a lot of Thai students often ask. Do you accept students conditionally with the English language proficiency to be submitted later? To be submitted later, technically no. So we don't do it like that. So when you submit your application, everything has to be completed. We have to see that you already have your IELTS or Duolingo, whatever those, and as well as your high school transcripts. We need to see that you meet everything for us to give you a admission. Conditional admission, we are able to provide to students who have slightly lower English language proficiency. So previously I mentioned we need a 6.5 of IELTS. If you have a 6.0, so that means you're only missing just a little bit, we are able to give you conditional admission provided that you take one level of ESL with us. So we are able to give ESL conditional admission if it's Duolingo is a score of 100. So we do have that available for some students, but that would be the only available conditional admission that we have. Following on this, one of the questions that Thai students particularly ask a lot, they already get a bachelor degree transcript. Do they still need a high school transcript? Yeah. So for most of our programs, we actually do need that. So I know it's a little bit troublesome to get the high school transcript, but because it depends on the program and to be super safe, it is better to have that. You can take a look at our programs though, and if it does say that we will have a post-secondary pathway, then it's possible you don't need it. But if we don't have a post-secondary pathway, we are going to be looking for things like English, math, and chemistry from high school. And so what you have in post-secondary might not meet that requirement. Okay, thank you. I see one question in the comment right now. So if they completed a program from either province and they are interested in NAIT, can they apply to study in NAIT program? So I think they're talking about is it the ANIP, like the immigration program? I am not sure. รบกวน clarify เพิ่มเติมคือเป็นโปรแกรมที่ the type INIP หมายถึงว่าโปรแกรมอันไหนนะครับเป็นโปรแกรมการเรียนหรือว่า Nominee Program หรือว่าอะไรนะครับอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะรบกวน clarify คำถามมาให้อีกทีนึงเดี๋ยวอาจจะลองตอบดูให้ Yeah, I was not sure about that นี้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถที่จะพิมพ์มาได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ตอบให้นะครับยังพอมีเวลาอยู่ใครที่อยู่ตรงนี้สามารถที่จะถามมาได้นะ Yeah, I think we're talking about the immigration programs. Yeah, so generally the immigration program is available for people who graduated from that province. Yeah, so if you graduate from a different province, you probably won't qualify for that. So you would need to study in our province to qualify. ก็โปรแกรมที่มันเป็น nominee ของ Alberta นะครับจะต้องเป็นคนที่เรียนและเรียนจบ Alberta เท่านั้นเรียนจบจากจังหวัดอื่นจะมาสมัครNominee Program ของ Alberta เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับผมโอเคขอบคุณนะครับสำหรับคำถามนะครับ Okay, usually I mean last time we did I forgot we had a giveaway. Oh, did you? Oh, yeah, it was good and good. I forgot to ask you, but we got a question. Oh, so do you offer like ESL classes? Let's say students do not have IELTS or TOEFL. We mentioned briefly that there was a conditional admission for students who missed the score slightly, but do you offer like basic ESL? Yeah, we also have ESL program here at NAIT, and for the ESL program, it's generally there are 6 different levels that students can take. If you finish level 6, which is the highest level, you will meet our requirement, and you don't have to take IELTS again or Duolingo again. You just need to finish level 6 with a passing grade of over 60. Each level is 4 months. So it depends on what level you're placed at. You will take a placement test when you apply for the ESL program. We will place you at where you're needed. So if you get placed at level 4, for example, it will probably be 3 levels, which is basically 1 year. โอเคก็มีเปิดสอน ESL นะครับสำหรับใครที่ต้องการเรียนตั้งแต่เป็นคอร์สภาษาแบบพื้นฐานไปเรียนจนจบ6ระดับนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียนจากระดับไหนขึ้นอยู่กับว่าเราสอบได้ระดับไหนนะครับแต่เรียนจนจบระดับ6เนี่ยก็เข้าเรียนต่อ academic โปรแกรมได้เลยโดยไม่ต้องยื่น IELTS หรือ TOEFL ใหม่นะครับก็ที่นี้มีเปิดสอน ESL เหมือนกันนะครับ
All right, let's have another part of the question that I have prepared. For housings, I know you do not have an on-campus residence, but if students do not yet want to find like off-campus apartment themselves, do you have any resources to recommend them, like some other institution or residence? Yeah, so while we don't have our own residence at NAIT, we have a partnership with the University of Alberta and MacEwan University. They're both universities in Edmonton. And so you can actually stay at their residence and then take the train or the bus directly to NAIT. They do set aside a few rooms and spots for students from NAIT. So you can definitely apply to stay at their residence if you want to have that experience. Otherwise, if you're looking to rent, there are many places that you can rent around NAIT as well. We don't have like a housing advisor per se, but we can definitely give you some resources for you to do your search. ก็ถ้าเกิดใครอยากพักหอพักเนี่ยก็จะมี partnership กับ MacEwan University แล้วก็ University of Alberta ที่นักเรียนของ NAIT สามารถไปใช้หอพักของเขาได้นะครับหรือถ้าเกิดอยากหา off campus apartment หรือ resident เองเนี่ยเขาก็จะมี resources แนะนำที่เราไปหาได้นะครับผมso if a student does the work term experience or co-op component during their programs, can those hours be counted toward the Canadian experience for the PR application? It depends on whether it's a paid co-op or not. So I think there are different types of co-op. Some of the co-ops at NAIT are paid and some of them are not. So it really will depend actually. So it has to be paid to be counted. And it will count towards the ANIP, the Alberta Immigration Program. I'm not 100% sure if it will work for the Canadian one. ก็ถ้าเกิดเรา apply track ที่มันเป็น Alberta Nominee Program นะครับแล้วมันเป็นงานที่ทำโดยที่เป็น paid job ก็คือเราได้รับค่าตอบแทนเนี่ยสามารถที่จะนับได้เนาะแต่ถ้าเป็น Canadian Experience Program นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ But I believe you have an RC on campus that they may be able to get consultation แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ได้มีโอกาสไปเรียนแล้วไปอยู่ที่นู่นแล้วนะครับเนี่ยก็จะมีเป็น immigration practitioner นะครับที่เขามี license แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ที่อาจจะให้คำแนะนำกับเราได้นะครับว่าถ้าเราต้องการที่จะทำแบบนู้นแบบนี้วางแผนเพื่ออนาคตมีอะไรที่เราต้องเตรียมเราต้องทำอะไรบ้างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี resources ตรงนี้คอยช่วยแนะนำเราได้อยู่นะครับโอเคท่านไหนมีคำถามส่วนไหนเพิ่มเติมถามมาได้เลยนะครับในแชทนะครับเรามีเวลาอยู่กันอีกประมาณเกือบ10 นาทีนะครับก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้นะครับผมOkay, actually, there were some questions in the list of people who typed to us before too. So one of the questions, I think this is related to visa, like how much of the balance in the bank statement and how many months they should prepare. So just to clarify, to apply to NAIT, they don't need to declare any financial asset. I'll explain about it ก็จริงๆแล้วการสมัครเข้าเรียน admission to NAIT เนี่ยเราไม่ต้องเตรียมเอกสารการเงินใดๆนะครับแค่เตรียมเอกสารเรื่องของผลการเรียนพาสปอร์ตแล้วก็ตัวเอกสารเรื่องของผลสอบภาษาอังกฤษนะครับยื่นสมัครเข้าเราได้ offer มาเราก็จ่าย tuition deposit นะครับแล้วเราก็จะได้ LOA นะครับถ้าได้ LOA มาแล้วนะครับเราก็จะเตรียมเอกสารเพื่อยื่นขอวีซ่าทีนี้เนี่ยเรื่องของการเงินนะครับในเว็บของ canada.ca มันก็จะเป็น resource ที่ดีที่สุดในการแนะนำเราเนาะแต่ว่าในส่วนของการเงินเนี่ยถ้าเราสรุปคร่าวๆก็คือว่าเราควรที่จะมีบาลานซ์คงเหลือนะครับที่จะสร้างความเชื่อมั่นว่าค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่าครองชีพตอนปีการศึกษาโดยเฉพาะในปีแรกเนี่ยเราจะสามารถที่จะ support ค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้เราจะเป็นสปอนเซอร์ตัวเองมีบุคคลเป็นสปอนเซอร์ร่วมเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติที่ยืนยันความสัมพันธ์ได้นะหรือว่าเราจะบุคคลอื่นสปอนเซอร์อย่างเดียวไม่ต้องมีตัวเราเนี่ยก็ทำได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับรายละเอียดต่างๆนะครับแนะนำว่าใช้ resource ใน canada.ca เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า statement นะส่วนใหญ่ก็จะโชว์ประมาณ 4-6 เดือนย้อนหลังครับโอเค this is the question from the people who registered before Okay, so for the LOA to be issued, how much of the tuition deposit need to be paid, and
yeah, that is the question. How much of the tuition deposit need to be paid? Sure. Yeah. So once you have been given an offer of admission, you will have 30 days to accept that offer, and the deposit payment is $1,000 Canadian. So this amount is not refundable and not transferable, but if your study permit is denied, then we will refund you the complete amount. ก็ tuition deposit ของที่ NAIT คือจ่ายแค่ส่วนหนึ่งยังไม่ต้องจ่ายเต็มเทอมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนปฏิเสธวีซ่ามาเนี่ยเราก็จะได้รับ refund นะครับถ้ามีเอกสารปฏิเสธ refund นะครับ Okay, so this is a very good student. He been very good that he signed up for the orientation and things already. I really like this kind of student. So he asked for the healthcare benefit. So I think he will have dependent like wife and son. What does he need to do to get the coverage for their dependents in terms of the health insurance? Yeah. So we're talking about two different types of health insurance right now. So let's explain both. So previously we mentioned about the Alberta healthcare. So Alberta healthcare insurance is covered for anybody who lives in Alberta. So when you come as an international student, when you come with your wife, your kid, just get that healthcare coverage. So as soon as you land, basically, even if you don't apply the next day, even if you apply in a month, you can get that backtracked. Oh. Yeah. So, but you do have 90 days from when you land to make this application. So you will have to make that application pretty early. So that will be covered. What is covered for this will be things like if you have to see a doctor, if you had to go to a hospital and get blood work, x-rays, those kind of things, all the tests, that's covered actually. However, what is not covered would be medication. So if you saw a doctor says you need to take something for your headache, you have to go buy that medication from a pharmacy. That is not covered. Things like dental is not covered, vision is not covered. So those kind of things are not covered. However, we have the NAIT Student Association healthcare coverage that covers our international students. So that coverage will cover part of the medication, usually around 80% from what I know. So that gives you additional coverage. That will usually start during the school semester from September 1st all the way until the next year, August 31st. So you get a full year of coverage. And for that, even though it's just for you as a student, if you come with your wife and your kids, you can opt in for your family. But you do have to pay a little bit more because now you're getting more coverage for your family. So basically for the Alberta insurance, it's auto since you arrive, but you need to file the application and submit it within the first 90 days. But better to do it as soon as possible, and it can be backtracked. Like when you go, you have not applied for it, but you need it. You just go and use it, and then it will. Then you get reimbursed. Okay, ก็คือ get refund นะครับ and then for the medication คือ the medicine that you take is going to be something that covered by NAIT Student Association. That for student, is it auto enrolled in the class schedule and they pay automatically or they need to add it? It's automatic, so it's part of your school fees. The only way you can opt out is if you have other coverage. So most international students don't. And for their dependent to be added, that is something they need to request, right? Yes, exactly. And usually they have about, I think, 30 days from September 1st. There is a deadline. You have to opt in quite early on too, so you can add in your family members. ก็พูดถึงการรักษาพยาบาลเราสามารถที่จะใช้หรือตรวจต่างๆนะครับเราสามารถที่จะใช้ประกันของรัฐบาลจังหวัดอัลเบอร์ตาได้เนอะซึ่งมันจะ cover ให้ตั้งแต่วันแรกโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าเราต้องสมัครนะครับภายใน90วันที่ไปถึงนะครับแล้วก็ดีที่สุดที่จะสมัครตั้งแต่แรกๆเลยที่เราไปถึงนะครับอันนี้ก็จะใช้ในการเข้าเช็คหรือว่าไปหาหมอได้นะครับแต่ยาที่เราจะทานเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ประกันของ Student Association ของจะ cover ให้ซึ่งสำหรับนักเรียนที่ไปเนี่ยมันก็จะ auto enroll อยู่ในโปรแกรมการเรียนของเรานะครับก็คืออยู่ในค่าเรียนที่เราจะต้องจ่ายนะครับอันนี้ก็จะ cover ค่ายาให้ก็จะอยู่ประมาณ 80% 80% right for the medicine. It's around there. ประมาณนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมี dependent ติดตามไปเป็นผู้ครองชีพหรือว่าเป็นบุตรหรือธิดานะครับก็จะต้องเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับอันนี้เราก็ต้องเพิ่มด้วยตัวเองแบบ manual นะครับถ้ายังไม่เคลียร์ถามมาเพิ่มได้นะครับก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเหมือนกันหรือว่าถ้าใครมีคำถามอื่นๆก็ถามมาได้นะครับ
Oh, okay. Is it hard to apply and get admitted to NAIT? Good question. Okay. Yeah, I think this really depends on what program you're applying to. Perhaps we have a bit of a reputation that's difficult. It could be due to multiple reasons, right? If the student is submitting incomplete documents, or they submitted only the bachelor, but we need at their high school, then technically we won't be able to admit you. Again, I mentioned timing is really important. So if you're applying for a certain program that is very popular, For example, yeah, an example of that would be our occupational health and safety program, dental technology, computer engineering. So I have quite a list. There are a few programs. If you don't apply, even in October when applications open, it's a possibility you could be waitlisted. So I think what you can always do, I guess a tip, would be to reach out to the school, right? You can always reach out and ask, like depends on the time of the year. So if you're already in January, you can always reach out and kind of ask like if this is a good program to be applying to at this point. We do have program availability on our pages, so you can check to see if it's open. However, something to note for that page is that while that is updated every week, it does not take into account how many applications have not been processed, right? So sometimes students will see that it's open and then they apply, and then in like 3 weeks, it got waitlisted. And the reason for that is because even though it was open 3 weeks ago, there were actually about 20 applications in the system we haven't processed yet. So definitely feel free to reach out to the school, kind of ask us like which semester is a good time to apply to. For our next coming year, August 1st will be the applications open for the following September. And then for the following January intake, it will open in March, actually. So you can kind of gauge where you're at. Perhaps if you're around January, February, and you want to apply for a program that is possibly already waitlisting, then wait for the March one. And then so you can apply for January intake instead. ก็เวลาเราดูเข้าไปในเว็บของ NAIT เนาะแล้วเราก็ดูโปรแกรม availability อันนี้อาจจะฝากไว้อันหนึ่งก็คือว่าโปรแกรมมันอาจจะยังขึ้น open อยู่ในวันที่เราดูเราก็จะ apply ใช่ไหมครับแต่เรา apply ไปแล้วกว่า application เราจะได้ process เนี่ยณจุดนั้นมันไม่ได้เป็นการันตีว่าเราจะได้ offer คือเราอาจจะติด waitlist ก็ได้เพราะว่าจากจุดที่มันขึ้น open กับจุดที่เรา apply แล้วเขา process ของเราเนี่ยมันอาจจะมี application อื่นๆที่ยื่นไปก่อนหน้าแล้วเขาก็ processกันไปแล้วพอถึงของเรามันก็เต็มแล้วติดเป็น list ก็เป็นไปได้ดังนั้นทิปส์อันนึงที่สำคัญในการที่จะสมัครเรียนที่แคนาดาว่าที่ไหนก็ตามนะครับโดยเฉพาะที่อย่างที่ NAIT โดยเฉพาะ popular โปรแกรมที่เขาพูดถึงเนี่ยก็ดีที่สุดถ้าเราสามารถที่จะสมัครล่วงหน้าได้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ก่อนที่จะสมัครถ้าอยากจะเช็คให้ชัวร์ก็ลองติดต่อสถาบันถามดูว่าโปรแกรมที่เราสนใจชื่อนี้นะครับยังมีที่นั่งว่างเหลือเพียงพอสำหรับการสมัครหรือเปล่าหรือใกล้จะเต็มแล้วเนี่ยลองถามดูได้นะครับก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับในการที่จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องมี second plan หรือเปล่านะครับผม alright I just make the comment that they should consider asking so that they should know so that they can know if they should have a plan B for their programs So comparing between digital media and IT with the web design development concentration and alternative technology programs, which one do you think have more jobs opportunity after graduation? That's very, very program specific, and they're actually very different programs that we're talking about here. I don't have statistics off the top of my head, unfortunately, but I can tell you both areas. So we're talking IT as well as alternative energy. And these are both really great industries to be in. The IT industry, I'll just briefly share in Alberta. While maybe it's not as well known again as like perhaps Ontario or BC, but the Alberta government has poured a lot of money into this field. So it is an industry that has developed, I think, and there has been, I think, over 3,000 new companies that have started up in Alberta for IT specifically recently over the last couple of years. So over, I think, a 233% increase in new companies. So there's going to be a lot of new startups in Alberta. So there are definitely jobs available. And I think web design definitely is, nowadays every company needs their own web page, right? So I don't think you're going to be in need of a job in this field.
On the other side, with alternative energy, what I know of this industry is it's also a really great lucrative area because a lot of countries are moving into getting more green energy, right? And so this is an area that I think worldwide is not currently as developed yet. But then again, if you are going to be a world leader, this is like somewhere where you can be a pioneer of, right? So from what I've talked to with the professors in this field is that if you're going to go into this field, you're going to be the one starting off a lot of new things yourself. You're going to be trying to figure things out, and you're going to move up quite quickly because there's nobody else up there. You're going to be one of the first few. So if working independently is something that you enjoy, trying to find new things and being really the pioneer of stuff is something that you like, then this could be a really good field for you as well. So definitely very different fields, but there are definitely job opportunities in both. And another tip, I guess I would say for students looking, and not just in these industries, is to check out our employment rates. So all these rates are available on every single program at NAIT. You can see last year how many students who graduated found a job. And these are stats that we asked from our students after 9 months. So within 9 months, they will give you a percentage of how many of our students were able to find a job and what salary they started at. So these are really good indicators for you to find out more about the industry because these are our current students. โอเคก็มันเป็น2ฟิลที่แตกต่างกันมากๆเลยเนอะมันอาจจะต้องดูว่าตัวเราเองเนี่ยอยากที่จะอยู่ในอินดัสทรีไหนชอบงานแบบไหนมากกว่ากันอย่างที่บอกก็คือเวลาเราพูดถึงการดูโปรแกรมการเรียนในสถานศึกษาของแคนาดานะครับส่วนใหญ่มันจะอิงกับworkforce demand อยู่แล้วดังนั้นมีโอกาสการทำงานอยู่แล้วก็อย่าง NAIT เองเขาบอกว่าเขามี job employment ที่นักเรียนจะตอบภายใน9เดือนหลังเรียนจบเนี่ยมาบอกเป็นสถิติของแต่ละโปรแกรมแต่ว่าหลักๆคิดว่าสิ่งที่น่าจะใช้พิจารณาได้มากที่สุดคือเราอยากที่จะทำอะไรสันทัดที่จะทำอะไรแล้ว job ไหนมันน่าจะทำให้เราได้ enjoy แล้วก็เติบโตทำมันได้ดีนะเพื่อที่จะเติบโตได้นะเลือกจากตรงนั้นก็น่าจะดีกว่านะครับso next question about income tax that they earn from their part-time jobs. Does NAIT has anyone to kind of advise students on this? Like a tax clinic. I think so. Yeah, so we have an accounting club on campus. Yeah, so this is basically our accounting students. And generally, they host a tax clinic every year, and that's free of charge for all students. But what I would suggest for international students looking for a job, when you apply for your part-time job and you have your job, they will usually give you a form to sign out. And in that form, you can say that you will likely not earn more than the minimum amount before taxes. So if you do that, they're not going to tax you because most international students will not earn above that wage. And because you only have a cap of 20 hours, right? So the amount that you're going to earn does not warrant enough for the government to tax you. So if you can check that off when you get your job, then you will not be taxed additionally. But there will still be things like Canadian pension and like employment insurance, those kind of things they will still deduct, but at least you can save on the income tax part. Okay. ก็มี accounting club นะครับที่เป็นนักเรียนที่อาจจะมีความรู้ทางด้านนี้นะครับที่จะจัดคลินิกทุกๆปีนะครับเพื่อที่จะแนะนำเราได้แล้วก็อย่างถ้าเราทำแค่ part time โดยที่ไม่เกินสัปดาห์ละ20 ชั่วโมงรายได้ของเราอาจจะไม่เกินrequirement ที่เขากำหนดว่าจะต้องจ่าย income tax เนอะซึ่งเราก็อาจจะขอให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยไม่หักภาษีตรงนี้จากเราได้นะครับ Okay, next question. I think we have 1 or 2 more minutes. Okay, this is quite complicated to translate. If they graduate from NAIT and they work for a company in Ontario and apply for PNP program in Ontario like ONIP, wow, will it impact basically I think the question is if they get a certificate or programs graduation certificate from Alberta and they could go to Ontario and they apply for a nominee program in Ontario, will having a degree from other province lower their score? Unfortunately, I don't know about the Ontario nomination program personally, so I won't be able to guarantee that. Yeah, generally speaking though, most of the provincial nominee programs are reserved for people who graduated from their own province. So what I would suggest, if you are ideally hoping to move to Ontario in the future,
what you can do is to get your permanent residency first within Alberta and then move after. It might just be a few more years longer, but so generally speaking, the pathway for most students would be the 2 years of programs of study, and then after that you have your 3 years of postgrad work permit. During the 3 years is when you apply for nomination. So generally speaking, if everything works out well, within 5 years, you will get your PR, right? I mean, it's not like a guarantee, but that's the pathway for most students. So if you can wait 5 years, you can move to Ontario after that too, right? So yeah, but you did not move. You yeah, decided to I'm stay still in here. Alberta. I'm still here. Maybe that will happen Yeah, too if you go to exactly. Alberta and you're Yeah. like, oh, it's very quiet. It's Yeah. not too busy. Yeah. Okay. It definitely depends on the students. Yeah. You might fall in love with it there, right? So โอเคก็จริงๆแล้วอันนี้อาจจะตอบให้คำตอบแบบชัดเจนไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นimmigration specialist ที่ follow เรื่องนี้เนาะแต่ว่าแนะนำว่าใครที่อยากจะย้ายอยู่ Ontario หลังเรียนจบสมมุติว่าอยากไปจริงๆก็เรียนให้จบแล้วก็หางานทำแล้วก็สมัครให้ได้PR ใน Alberta ก่อนแล้วค่อยย้ายไปก็น่าจะง่ายกว่านะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่แนะนำนะครับแล้วก็so my moderator asked me to say some stuff before we end. I just tell them that if they want to study in Canada and if they want to ask for questions that we may be able to help them, particularly like program admission, we can guide them based on Canada.ca resources, like how they should prepare for study permit. They can contact us, and our contact is kind of below the screen. That is our Line account. ก็ติดต่อมาทาง Line Official มี assign นำหน้านะครับyeah, that was I was instructed to do, and I thank you. I don't know if you have anything else you want to mention to the audience about NAIT or about Canada in general. I feel like you covered a lot of really interesting topics that I think most students are interested in. So I'm just looking forward to any students who are interested in coming to NAIT. If you guys have questions, you want to know more, check out our website. You can also book appointments with me and my colleagues too. We have one-on-one appointments. We can meet with people and students who want to discuss further, about your career plan and what might be a good idea for you, how to make applications. We're happy to help. We would love to see you over at NAIT and in Canada soon. Okay, thank you. แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ฟังอยู่ในไลฟ์ในวันนี้ I just also want to thank everyone who watching this live and maybe watching it later. Okay. Yes. Thank you, Thank you. Eden. Thank you so much. Thank you. ขอบ